Dija, Gu? Dini apa ditu? Ajak dija. Kepala timur kan? Inggih, titiang nunas para pedados sané sampun rauh niki watang dué alon-alon manten nggih, alon-alon niki manten. Niki genahang sirah melat kaki niki. Nggih, alon-alon. Lanang ni balik nggih. Nggih, sampun niki. Nggih. Semua tur titiang. Mana? Yuk, lap yuk. Sané makta upakara riki nggih, duan dué dumun mriki. Inggih, titiang matur para sekaa gong niki padaman dumun gong drué nggih. Duaning niki watangan sampun ring kalangan puniki. Titiang nunas mangda padaman dumun gong. Sané ten wénten amongan dados malinggih dumun. Sané ten wénten amongan dados malinggih, tertib. Inggih, titiang matur majeng serati drué para jero mangku, para jero tapakan, durusan mangkin, margian mangkin niki, napi saluirnyané, bebantennyané, watangan dué ya, durusan-durusan mangkin. Kali sampun siaga riki watangan. Nggih, pangresik dumun margian niki. Sané lanang dumun. Margian sané istri pangresik dué ya. Ya, saking arep pabahan. Salanturané bebersihan dumun margiang saking lanang. Ini siratin, siratin watang dulu. Tuah sampun puput niki. Sampun, inggih. Ngiring padaman dumun gongnyané. Titiang nunas para penonton sami malinggih sané tertib nggih. Ampunang dongsok-dongsokan. Nah, semua tur titiang niki. Inggih. Sedurung titiang minakadi ngaturang minakadi pangundangan pacalonarangan puniki, ngiring ngaturang ngrastiti bakti dumun ring Ida sané malingga malinggih riki ring Pura Taman Ganda Sari. Ngiring. Om Swastiastu. Om Awighnamastu. Om Salam Budaya. Inggih, titiang atur suksma majeng ring Ida sesuunan sané malingga malinggih riki. Sampun mapica ngicénin pailen-ilenan pacalonarangan puniki. Titiang aturang suksma marang Gung Aji, para pemangku sané banget suciang titiang, baktiang titiang, sané sampun prasida nyarengin sesolahan calonarang puniki. Majeng ring semeton sareng sami sané rauh iriki, sané nonton utawi calonarang puniki, titiang ngaturang suksma banget nggih. Sedurung titiang nglanturang minakadi mangkin pangundangan pacalonarang puniki, minab ngendih papahan Ida dané. Minab nglarang madan pangiwa. Titiang nunas. Durusan-durusan mangkin, rangsuk-rangsukin sampun titiang ngantos iriki. Inggih. Wastan titiang I Putu Jotia Purnama, titiang saking Tabanan, Kediri, Tanah Lot. Nggih, sambil titiang ngantosang minakadi mangkin, titiang ngundang ané ugég-ugég niki. Boya jani ngrangsukang ané madan pangiwa. Ané ngelar ngeken ugég-ugég, ngamatiang wong tanpa dosa. Inggih. Titiang iriki wantah ngiring minakadi mangkin calonarang saking Sanggar Aswini Kembar saking Denpasar ngatur ngayah iriki. Minab calonarang niki kaangkat antuk pacalonarangan. Apa né madan calonarangan? Oh. Apa né madan pacalonarangan? Nah, calonarang nika wantah suatu cerita drama, kénten. Pacalonarangan nika wantah jejangkepan minakadi pacalonarangan. Wénten sisia jegég, wénten rangda. Punika. Minab wénten watang-watangan, nah nika antuk calonarang jangkep. Ngujang raga bani dini ngaé calonarang di perteluan. Ngujang raga bani ngaé calonarang di pura, niki wantah karang tenget, karang panes. Élingang punika. Melahan ini negak-negak di perteluan niki ngencit bolnya nén. Ten napi nggih. Penting raga subakti ring Ida sesuunan sareng sami. Bener. Apa suksmané nak ngatur calonarang? Nika wantah proses daripada wali. Wali nika utawi ngawalian ané kuang-kuang raga ngaturan nika. Suksman raga ngatur calonarang nika nyomya kanang buta kala sané rauh iriki. Sané kaayat antuk ring petoyan dinané mangkin, kénten. Angkat titiang antuk pangliakan nika, yan alih di lontar nika wénten nématan telu, liak nika wantah taksu. Taksu nika liak nggih. Ané pertama, ada né madan taksu liak ané uling suba uling raga di tengah né basang suba ada né madan taksu liak. Ulian keturunan. Nah. Ané kedua, ada né madan ulian panugrahan. Panugrahan Betara Siwa, panugrahan sané dalem. To, ulian raga melajah, tata titi raga melajah, melajah raga né madan tapa yasa, nunas pawiakan panugrahan ring Ida Hyang Dalem. Nika. Nah, ané nomor telu ada né madan liak ulian ban beli. Terutama né bajang-bajang di muka né, pasti dot ngané madan meli lengis pengasihan. Oh, ngalih céwék jani. To, ané udah pengliakan meli. Jani sakit dan jani naa, suba sukses sakit dan jani naa. Kéngkén carané pang bangkrut. To, ané madan pengliakan ban meli. Oh, suba praktis suba di gumi ya. Nah, wénten kebagi antuk lima niki pengliakanné. Ané pertama, pengliakan pangrasén. Tawi nak luh-luh minab ané ngaé jegég. Nika. Ané nomor kalih pengliakan ané penggéger. Ané nomor telu pengliakan ané madan pengasih-ngasih. Nah, ané nomor empat ada pengliakan ané madan penangkep. Nah, penangkep itu napi wastan ke penangkep? Nah, nangkepin jani iraga ané dot raga ajak kéné, ni raga ajak mademenan. Jelék nika ten. Napi mawinan ten? Men raga nangkepin somah timpal jelék. Kan jelék. Tergantung raga jani ngaé, men raga dot ngaé ka tengen, raga tangkepin raga jani somah padidi, pang sing alih mitra mani di jalan. Nah, punika. Ané kelima nika wénten pengliakan aji ugig. Sané ngelaran pengliakan aji ugig, ngugikin timpal, ngugikin keluarga nika. Nggih, sapunika. Minab ngendih pamahbah Ida Dané riki ring Banjar Umasari. Saduuring tanah sabeténé langit. Titiang ngantos riki dados pintana batang drué niki. Sané istri, sané lanang dados. Malih jebos ring perteluan jani dados. Inggih, sapunika yan wénten titiang salah kata, salah titiang ngatur, titiang nunas sinampura. Niki wénten niki malih pangundangannyané saking Kodia Denpasar niki. Oh, Lén bo mokoh niki pangundangannyané sing napi pakpak sampun niki. Inggih, lantur titiang Jero Jimmy, durusang. Inggih, ida dané semeton sareng sami. Sadurung titiang nglantur kuncaran napi atur titiang, lugrayang titiang. Titiang Jero Mangku Jimmy saking Tegal Gedé, Désa Pemecutan Kelod, Dénpasar. Ring tembang sané mangkin, titiang katiba galah antuk ngamargiang sesolahan panyalonarangan. Nanging sadurung titiang lantur pabaosan titiang puniki, kaping untat titiang dahat matur suksma, kapertama kaping ning manggala prabekel utawi pala désa sané sampun micayang galah tur ijin titiang tara panitia kuncu sampun icén ijin ngadang sesolahan panyalonaran puniki. Ping kalih ring manggala adat, manggala dinas, taler niki sané dahat suksma titiang ring STT duéné puniki sampun generasi muda niki sampun wastanin mengkontribusi dirinya ngajegin sané kawasanin seni budaya panyalonarangan puniki. Suksma adik-adik STT sinami taler seka Baleganjur. Inggih, sané mangkin menawi wénten semeton titiang ring ajeng ngawikanin sajeroné ajana angelar adésti aneluh anerang jana mawanti-wanti wonten padosa minakadi pangliakan minab saking maguron-guron, saking numas minab ring jero balian, napi katurunan, genih san paban jero. Ten nelepin daging dalem Kahyangan Badung ring niki. Tapi malih dulu ngelar pangiwa titiang pastika pitung keturunan jero ten nemu pamargi sané ayu. Yén ten mabukti dados titiang orang cicing. Éling nika, sapasira ngelar adésti aneluh anerang jana. Mawanti-wanti wong tanpa dosa, sané ten ngelah dosa. Éling nika. Ngendih san paban jero, ngulik sastra, ulian maguron-guron, panugrahan taler saluiripun. Pawéh panugrahan yanto lahir tumedun ring catus patra kagambel antuk duén ita Ratu Gedé Mas Macaling. Élingang. Ané mangkin, menawi wénten ring niki sajebag wewidangan Umasari, undangnyané dumun. Dados, lédang rauh niki, jantos titiang. Tundik jebos watang titiang kekalih niki. Pang ten nirdon sesuun Sanggar Aswini Kembar ngatur ayah ring ajeng konco puniki. Terus sira karsa mintonin, pintonin. Minab kimud ring niki. Ring ija kayun jero. Jantos titiang. Sabeten tangah saduur langit. Durus rauh niki. Ngiring. Sira. Jero Mangku Alit. Napi ring ija sané wénten riki. Tiang ngantos, titiang Jero Mangku Jimi ngantiang riki. Ngendih san paban jeroné. Nah, ngundang sajatnyana. Dedemit, jin, sétan. Bragala, bragala. Tangi. Undang kita nadah. Di wénten jatma. Cangkah cumangkah nitik tangkah. Angelar aregas. Undang katadah untuk kita. Pang taén pok mading mangkin liak orin ngamah jatma-jatmané nitik tangkah. Banten liak ngalih watangan di Penyalonarang. Durus. Niki tan mawaneng durus lanang wadon watang titiang maka kalih niki pangayah ring Dalem Kahyangan Badung. Sampun. Minab tinut dari niki malih bos-bos dantos titiang ring sisi kauh ring peteluan. Yén minab andel kén peplajahan dados. Pang tan mamocol numbas jero. Inggih. Sampun, asapuniki titiang matur, akéh titiang matur, wantah akéh kekirang titiang, akéh iwang titiang, titiang nunas pangampura mimagan. Ledang, duh, mangku sami. Inggih, duaning sampun puput, minakadi mangkin pacalonarang puniki, pang jangkep mangkin pangunah calonarang puniki. Rarah, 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 rarah. Ngendih pepapahan mémé jumah dangin. Ngendih pepapahan mémé jumah kelod. Pang sing pocol titiang iriki saking Tabanan atur ngayah riki. Uli nunian suba tiang uyak riki. Mara ri Peteluan Agung sing ada mandak macaru, jani pinton watang le. Neked di wong ayo. Neked di paguyangan. Titiang liwat kauh malih jebos. Oh, sing nyak dini. Nah. Di Peteluan malih jebos. Dados. Kéwala. Dong, énah nyén mé, monto kan malu énah. Tiang mai nak ngaturang ngayah né. Sing ja kal maboya-boya, benyep, ada benyep kedadaan mé. Inggih, sapunika pangundangan calonarang duéné. Yén wénten titiang salah kata, boya ja titiang nangtang-nangtang baya ten. Niki wantah konsép daripada pedalangan. Punika, wénten minab jero jimi, jero-jero makasami salah dalam pangartaan, titiang nunas majeng sinampura ring semeton sareng sami. Titiang tutup antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Nggih. Watang dué dados ring Peteluan. Nggih. Titiang nunas majeng ring semeton petugas alon-alon nggih. Pang ten wénten kejadian agung atau wayah nggih. Ajak mau sulis itu. Gini. Itu anu. Oh, ada mobil itu, enggak ya, mau sulis. Barengin, barengin, Sang, barengin, Sang. Nah, barengin, Sang. Buka jalannya dulu, buka jalannya. Yuk, Bo. Dia pergi. Awas kapal, awas kapal.